Karbi Anglong angkangpi along aron re pen sangti kiphur aphai ke-ong abangke chethandam amatsi un-edetlo. Bangso aron re pen sangti kiphur atum aphan ingnam raikom saikhi atum thangnat kelang charidun kavedet ajok lapu amatsi phurbom ponbomlo. Bangso aputhak kedamtang Vosik niphai 26 arni Phonglok pen Northern Range angkang Hatipura along Sen Moholdar pen forest saikhi atum chelangsi aron re pen sangti kiphurbom atum aphan kiri kakuruk asai dengpon. Aron re pen sangti kiphur pen kachojordam atum aphaisi ke-ong munak ajok nelitum sangti amoholdar vek atum abangke sangti kachojordam anam kijum pensi chojor nangkok titilo. Laso ajok pini abangke nelitum forest atum pen chelangsi bangso aron re pen sangti kiphur atum aphan kakuruk ateng pensi non abangke neppon longlo pusi thanpon. Nelitum dak kevang mane forest, Phonglok pen range atum pen nelitum join vanglo, nelitum abangke moholdar atumlo. Sitame nelitum moholdar atum abangke ador longledetlo je illegal mining kedo-o ajoine. Arnivang ta kachonghu atum dolo je, alangtum ke akijoi pensi ponpo, nelitum along, nelitum SMSA si office kechibi do. Hadak along pen ta nelitum aphan jabardasti pen la alanglitum abangke gari pen chepondetpo, pakatpo, lason amatsi nelitum abangke pini abangke join si kevanglo je, Phonglok pen a-range along vanglo, lapen ke non alangtum pen humthom agari ke nelitum spot alongsi nep longlo. De laso agari aphan ke nanglitum kopi akemang dolo? Nelitum akemang ke laso agari abangke alanglitum, sir CM sir, Tuliram Ronghang sir ta pulo. Jongsi illegal long pulote labangke seize nangpo, dumper abangke, gari abangke 1 lakh, lapen ke sangti abangke 50,000 pivek nangpo pusi alangli sir abang ningjelo, nelitum aso arni meeting dodun long. Ihum along te 1,50,000 ke council aphan fine. Oh, fine, revenue pinangpo. Labangke. Alanglitum ke revenue, NAP na adim si alanglitum ke phur arelo mati. Non nanglitum abangke ladak abangke mining abang avelang pusi nanglitum. Oh, dak ke mining ave pusi phur arelo alanglitum abangke. Moholdar la kiphur vek amoholdar atum amen chini ma lam? Nelitum chinine. Dak komat tong kephurne lasi chininedetlo ajoine si itum join si kevanglo non abang. Te lason thakthak along ko-an lason nanglitum thekpon longlo? Lason thakthak adim ke do-olang bonsita pini abangke nelitum gari kenep along ke kom verlo. Longni longthom damlo bonsitame agari latum information long-et amatsi pakat laplo. Dak ke machine pen nangthap ma mate labour? Dak ke machine pensi kethap. Machine nanglitum thekpon long? Machine ta thekpon longlo, machine humthom do. Nelitum laso machine abang ta seize det nangpo pusi sir atum aphan choningrilo labangke. Ante lapu Nanglitum laso akemang nanglitum la humthom lapen te machine humthom. Laso angbong pen nanglitum la department aso ma nang seize pivek nangji pu nanglitum chiklo. Laso angbong pen nanglitum aphan forest pen nang seize pipedet pulote nanglitum kopilo puji department na? La forest atum jongsi nelitum department asor jongsi nang seize pipedet pulote nelitum ta in charge alangli Tuliram sir alangli along damdetpo, nelitum nang ta kopi pusi nangli ta arnisi ako nelitum aphan nangpudunlo, alangli nangpudun alam lapu le he. Alangli pulo jong. Nelitum aphan moholdar atum nangkethan ateng pen chelangpetsi bangso ketarlip asai dengponlo. Lapen truck humthom an abangke neppon longlo. Seta non amat ke driver atum anta kat-et. Lapen achabi ta chepon-et, lasi non lake neppon long a-truck aphan abangke KAAC along kacherai ateng pensi sai dengponpo pusi forest saikhi atum pen ningjepon. La, apune instruction atum ateng pen, moholdar instruction atum ateng pen, nelitum dak illegal do pusi. Nangpi pur dak illegal do pusi. Latum along nangdunlo, nelitum join vanglo. Lapen ahoklo, thek ta theklonglo. Truck ta thom dolo, thom theklonglo. Lapen a-driver ta katlap non mati jo. Achabi gari lock ponlap lasi latum, la moholdar atum dak nang-complain ateng pen, higher authority atum pen atum chingkipo, pima rule ateng pen, ba council along pima cheparai ateng pen, laso ateng pen klem ponpo. Te ladak ni arjun longle. Halatum nangthan pon, tum ke mohol along mate pon, tum mati. Amat nelitum ta illegal ke ave ante pu alam lo he. Kelang chari lapuson nanglitum. Kelang chari, lang chari bomlo. Ta non nangko ta theklongle. Ante la humthom agari non kenep pon long ke la nanglitum seize po tong. Oh, nelitum la, nelitum in charge ta do. Nelitum in charge ta do, chingkipo lapen higher ACF pen chingkipo, higher authority pen chingkipo lapen pima klem ning, ason don nelitum klempo. Ante lake phurvek abang nanglitum chini ma ladak? Phurvek aphan chinine. En he. Matong klem ne lason la ante. La labang ke chokchelo, klem abang alin ta he. La labang ke. Ante ladak illegal pusi nanglitum ta chini ke, chini pon dak lo ke. Oh, Illegal lo. Illegal lo di. Aron re pen sangti kiphur atum aning hang aling kachoklem ajok ahokpet sangti akam keklem amoholdar atum aphan sungdun nangkok titi. Lasi lapuson aron re pen sangti kiphur atum aphan sodak pen ingsaivek nangji puta thanpon. News report, KTV News.